皆様こんばんは。第3回オンラインミャンマーの平和を祈る集い、各宗派を超えてを開催いたします。本日の司会をさせていただきますサインズ高井藤子です。 Welcome to the third interfaith gathering to pray for peace in Myanmar. My name is 藤子高井 Signs. I will moderate today's programはじめに東京在住ミャンマー人でおられますモーモーイーさんによりますミャンマーの最近の状況を伝えていただきます。日本語は宮下さんに、そして英語はモーモーイーさんにお話ししていただきます。 To begin our program, let's hear from Momoi, a resident of Tokyo, originally from Myanmar, for the recent update in MyanmarFirst, we will hear from Ms. Miyashita. Ms. Momoi in English, and then the translation by Ms. Miyashita. お願いします。Hello, everyone. My name is Momoi. I'm from Myanmar. Thank you for giving me this opportunity to speak for Myanmar today. First of all,I pray for the safety of the Ukrainian people. Russian troops had invaded neighboring Ukraine, but in Myanmar, the troops continue to attack their own people. Mr. Prak Sokhon, Deputy Prime Minister and Foreign Minister of Cambodia, of the Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, who was visiting Myanmar,returned to Cambodia on March 23rd after completing the schedule. He met with General Commandant Meng Aung Hlaing and Kokoji, leader of the 1988 Democratization Movement and leader of the National Party. He did not meet with Democratic National Unity Government, NUG officials. The special envoy said at a press conference in Phnom Penh,the capital of Cambodia, I wanted to meet with a person close to the Aung San Suu Kyi, but I'm sorry that I could not make it happen. Meng Aung Hlaing, the commander of the armed forces who took power after a coup in Myanmar in February last year, made a speech at the army anniversary ceremony held in the capital Naypyidaw on the 27th.The envoy is looking for an intermediary, but the commander-in-chief called the pro-democracy a terrorist and emphasized that he will not negotiate with terrorist organizations. Armed resistance continues, especially in ethnic regions, including Kayin, Chin, Sagai, and Mabui. The number of refugees hasincreased to more than 450,000 and more than 370,000 have been lost their homes. And electricity outages occur have become increasingly frequent nationwide. April is the hottest month of the year in Myanmar. The electricity outage continues, and which makes it impossible to use the air conditioner. In Myanmar, more than 1,700 people have been killed in the violence, and at least 12,900 people have been illegally detained. We pray every day that both Ukrainian and Myanmar people will be at peace as soon as possible. Please help both of us.All of your support is our life and strength. Thank you very much. 皆様、こんにちは。ミャンマーの桃井です。本日はミャンマーのためお時間を作ってくださってありがとうございました。まずはウクライナの国民の皆さんの安全を祈っています。ロシア軍は隣国ウクライナに侵攻しましたが、ミャンマーでは国軍が自国民を攻撃し続けています。ミャンマーを訪問していた東南アジア諸国連合 ASEAN のミャンマー問題特使
プラク・ソコン氏、カンボジア副首相兼外相は3月23日、予定されていた日程を終え帰国しました。ミン・アン・フライン総司令官や88年民主化運動指導者で国民党党首の高校自治と会談を行った一方、民主派勢力の国民統一政府 NUG 関係者との面会は実現しなかったです。特使はカンボジアの首都プノンペンでの記者会見でアン・サン・スー・チー氏に近い関係者との面会を希望しましたが実現できずに残念だと伝えています。また特使は昨年4月に合意した暴力の即時停止など5つの項目で進展が見られない限り ASEAN の会議に軍のトップらを招かないという方針は維持すべきだという考えを示しました。昨年2月にミャンマーでクーデターを起こし権力を握った国軍のミン・アン・フライン総司令官は27日首都ネピドーで行われた国軍記念日の式典で演説し国軍に抵抗する勢力は撃滅すると警告しました。また抵抗勢力との交渉に応じない考えを示しました。特使が仲介を模索しているにもかかわらず総司令官は民主派をテロリストと呼びテロ組織とは交渉しないと強調しました。一方武力抵抗は特にカレン州、チン州、サガイン州、マグエ州を含む民族地域で続いています。避難民も45万人以上になって37万人以上が家を追われています。もう一つ大きな問題になっていることは停電が頻繁に発生していることです。ミャンマーでは1年で一番暑いのが4月です。40度を超える日も珍しくないわけですが3月に入ってからは一気に気温が上がってきています。そんな中エアコンも使えなくなる停電が続いています。いつ始まるかわからない停電、そして停電した後いつ復旧するかもわからない停電です。ところで今現在ミャンマーではクーデター後1700人以上が国軍や警察隊に殺されて1万2900人以上は不法に拘束されています。ウクライナの国民もミャンマーの国民も一日も早く平和になりますように私たちは毎日祈っています。皆様の応援は私たちの命です。心から感謝いたしております。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。次に大阪堺市から森住職による祈りについてお話をいただきます。 Next we have the chief priest Mori from Osaka Sakai to share his thoughts on prayer. どうも大阪に住んでます浄土宗僧侶の森です。毎回ありがとうございます。と見えますでしょうか。そしたらこの画面を英語も入れていただいているので読ませていただきます。でこの短いお話しさせていただいてその後に3分間の祈りに入ると思いますが、それは司会のサインズ高井さんの方からおっしゃってください。私ちょっとその秒針のついた時計を用意するの忘れましたので、そちらの方で祈り始めてくださいということをご指示お願いいたします。はい。祈りについてですが、今回も共に皆様と共に祈りたいと思います。その前に少し宗教的なお話をさせてください。人間には、自分の立場を守るために、残虐な方法で他人を平気で傷つける人がいます。一方、他人のために
自分の立場や命さえも捧げる人もいます。ところで、実際には私たち一人一人の中に、そうした鬼のように醜い心と美しい崇高な心の両方があるのかもしれません。そして祈りという行為は、自分の中の醜い心を戒めて、崇高な偉大な精神に心を通わせることと言えるように私は思っています。難しい話をして、すみません。ではいつものように、ビルマ、ミャンマーという国、市民、家族を守るために尊い命を奪われた人たちのことを思い、共に祈りたく思います。ビルマ、ミャンマーにおけるクーデターが終わり、市民に平和な生活が取り戻されることを願い、共に祈りたく思います。では、高井さん、よろしくお願いいたします。はい、森住職、ありがとうございました。今のお話をモーモイーさんがミャンマー語に訳されましたので、それを読ませていただいて、その後3分間の黙祷したいと思います。いつかれအလုံးနဲ့အတူတူဆူတောင်းကြပါလေ။ဆူတောင်းခြင်းကိုမစတင်ခင်မှာဘာသာရေးအမြင်တစ်ခုကိုပြောပြပါရစေ။လူတွေမှာမိမိရဲ့အကျိုးစီးပွားအတွက်အခြားသူကိုနှိပ်စက်ညှဉ်းပန်းဖို့ဝန်မလွေးသူတွေရှိသလိုအများအတွက်မိမိတို့ရဲ့ဘဝနဲ့အသက်ကိုပင်ပေးဆက်ရတဲ့သူတွေလည်းရှိပါလေ။ဒါကြောင့်မို့လူသားတွေရဲ့အတွင်းစိတ်ဟာရက်စက်တန်းကြုံမှုတွေရှိသလိုကောင်းမွန်မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ဓာတ်တွေလည်းပိုင်ဆိုင်ပါလေ။ဆူတောင်းတယ်ဆိုတဲ့အပြုမူဟာမကောင်းတဲ့စိတ်ကိုပယ်ရှားပြီးတော့ကောင်းမွန်မြင့်မြတ်တဲ့အများကြောင်းများကောင်းကျိုးကိုဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့စိတ်ဓာတ်ကိုအားဖြစ်ပေးနိုင်မယ်လို့ကျွန်ုပ်ကယုံကြည်ပါတယ်။နားလည်ဖို့ခက်ခဲတဲ့စကားဖြစ်ခဲ့ရင်ခွင့်လွှတ်ပါ။အဲဒါကြောင့်မို့လို့မြန်မာပြည်အတွက်မြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်မိသားစုတွေအတွက်မိမိရဲ့တန်ဖိုးရှိတဲ့အသက်ကိုပေးလှူထားတဲ့လူသားတွေကိုရည်စူးပြီးဆုတောင်းခြင်းပါတယ်။မြန်မာပြည်မှာအကျံဖက်အာနာသိမ့်ယူမှုမှအမြန်လွတ်မြောက်ပြီးမြမပြည်သူပြည်သားများအေးချမ်းသာရပြီးမိမိတို့ရဲ့ပုံမှန်နေထိုင်မှုဘဝကိုအမြန်ရရှိပါစေလို့ရည်စူးရင်းနဲ့ဆုတောင်းရှင်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ありがとうございます。これより皆様とご一緒に3分間の間、それぞれの信仰による祈りを捧げていただきたいと思います。ご自分のマイクがミュートになっていることをお確かめください。Now we would like to unite in prayer for 3 minutes in any way you pray, but please make sure that your microphone is muted. Thank you.
ありがとうございます。次に、九州福岡県博多から吉野部康武住職によるミャンマーの仏像建立のお話をしていただきますか。最初にちょっと英語で、少しまとめた文を読みたいと思います。Thank you. Next, we would like to hear from Buddhist priest Yoshinobu Yasutake from Kyushu, Fukuoka, Hakata about the Buddha sent from Myanmar to Hakata and how it has been supporting the people in Myanmar in the area. According to his story, in this area where he lives right next to the Buddhist temple, there are a lot of people living there, especially from Asia, people from Myanmar, Thailand, Vietnam, Nepal, and Cambodia. Once he was approached by one of them saying that they don't have the Buddhist a statue that they can put their hands to pray in front of. And he thought, well, we have lots of Buddhist statue and temples around, but they have said that they are really different from the Buddhist statue that they put their hands in front of. So one of the proprietors of a very famous restaurant owner and the head of a commercial organization there decided to form a group to make sure that the Buddhist statue from Myanmar will be sent to this town so people from Southeast Asia will feel at home. Currently, there are about 900 students, foreign students, because in the area there are three Japanese language schools. You can hear in Japanese, but also how much they welcome and give this community for them by revitalizing the shopping center, where they can not only acquire the information necessary, but also food to make their living more comfortable. それでは、安武住職お願いします。皆さんこんにちは。ただいまご紹介をいただきました。私、福岡市博多区にございます浄土真宗本願寺派の西林寺という寺の住職をしております。安武義信と申します。現在私はライフワークとして地元の商店街の再生プロジェクトに加わって活動を行っております。今日はこちらの写真をご覧いただきながら後ほどのお釈迦様のお話を仏像のお話をさせていただきたいと思います。では画面の共有をさせていただきます。はじめにミャンマーよりお釈迦様をお迎えした経緯についてお話をさせていただきますが、まず地元商店街の再生とミャンマーのお釈迦様をお迎えしたその関連性についてこれから写真をご覧いただきながらお話をさせていただきたいと思います。私のお寺のそばに隣接しております吉塚商店街はかつて吉塚市場という名で知られてた博多の三大市場の一つでした。最盛期には150店舗のお店が軒を連ね、にぎわいを見せておりましたが、近年大型商業施設の進出、高齢化や後継者不足の問題などによって、現在のお店は30店舗にまで減少し、まさに空前のとどっちりのような状況でした。そのような状態にあって、この地域には多くの外国人たちが暮らしています。なぜなら、お寺の近くには日本語の専門学校が3校あり、900人の外国人留学生たちが暮らしています。特にアジアの方が多く、彼らにとって現地で市場という存在は食を支える生活の中心であり、またさまざまな情報を得ることのできる
重要なコミュニティです。そんな東南アジアの市場のように、各国の料理店を誘致し、彼らの居場所づくりとして、この吉塚商店街を再生してはどうか。地域に住む外国人と地元の人々を結ぶ共生と共修をテーマとした吉塚市場リトルアジアマーケットという名の再生プロジェクトを立ち上げたところ、経済産業省の商店街活性化観光消費創出事業として助成金受給が採択され、わずか3ヶ月で地元商店街が大きく変わることとなりました。その目玉の一つとして、昨年3月、ミャンマーよりお釈迦様をお迎えし、お御堂を建立しました。これは商店街の中です。なぜミャンマーからお釈迦様をお迎えをしたのか。それはこの地域に住む外国人仏教徒との交流から生まれたアイデアでした。私が住む地域では外国人の中でも圧倒的にアジア人が多く住んでいらっしゃいます。特にベトナム人をはじめ、ミャンマー人、タイ人、ネパール人、カンボジア人など敬虔な仏教徒の方が多いということに着目しました。以前から交流のあったタイ人がある時私にこんなことを言いました。日本では私たちが手を合わせる場所が少ないです。いや、そんなことないよ。福岡市は同じ仏教のお寺がたくさんある地域で、この西林寺をはじめ手を合わせるお寺っていうのはたくさんあるよということを申し上げますと、いや、それはあくまで日本仕様の仏様であって、やっぱり私たちが慣れ親しんだお釈迦様に手を合わせたいと、そのような会話をふと思い出しましてですね、商店街の組合長さんにご提案をしましたところ、それは面白いと。実は商店街組合長さんは水滝寮って花緑を経営されておられる鳥善フーズの会長さんでして、以前よりミャンマーをご支援をされておられました。そのようなご縁もあって、会長さんはすぐにミャンマーへ連絡を取り、発案からわずか3週間後に全長2メートル、重さ400キロのお釈迦様像が完成し、その後一月船に揺られてミャンマーからお釈迦様がこの福岡の吉塚商店街にお見えになりました。昨年の2021年3月13日にはお御堂を建てて、ミャンマーの僧侶と我々日本の浄土真宗本願寺派の僧侶、そして九州全土から集まった約200名のミャンマー人や各国の外国人仏教徒らとともに開眼法要をお務めいたしました。くしくもご縁があってミャンマーよりお釈迦様をお迎えしたことから、現在では毎週末福岡県内はもとより九州各地から県をまたいで、そしてミャンマー人の皆さんがお参りに来られておられます。そして家族を残し不安の中日本で暮らす彼らの心の拠り所となっております。先月にはコロナ禍ではありましたが、吉塚御堂1周年法要をお務めし、ビルマ応援の会代表の宮下さんが主催する写真展も行わせていただきました。当日は60名の方がお参りされ、ミャンマー僧侶とともに私ども浄土真宗本願寺派僧侶と交互に読経させていただきました。当初この法要はコロナ禍で中止の方向で進めておりましたが、ウクライナでの戦争が始まり
メディアでは連日ウクライナ一色となる中、ミャンマーにおいても形は違えど内戦が1年以上も続いているということ、その現状を知っていただく機会としたい。そして地域に住むミャンマー人の心に寄り添っていきたいという、そんな願いから平和を願う法要を行いました。共生と共募集という理念から、今後も日本に住むミャンマー人たちの心に寄り添った活動を行っていきたいと考えております。皆様も福岡へお越しの際は、ぜひミャンマーのお釈迦様前お参りいただけたらと思いますし、現地ミャンマーのことだけではなく、日本で大変な思いをしながら暮らすミャンマー人へもサポートの輪が広がっていくことを願っております。短い時間ではございましたが、私のお話とさせていただきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。次に、同じ福岡県にお住まいの滝野様から、ミャンマーの孤児院の紹介とその子どもたちについて、これは写真6点を交えながら、ご紹介していきますが、まず、宮下様に英語で、写真を見ながらその様子を説明していただきたいと思います。こんにちは、高志滝野様のお話を英語でこれからお話しさせていただきます。 It was the year 2006 when I first visited Burma as one of the members of the Lions Club. I was shocked to see so much poverty in the slum, South Dagon area, the southern part of Yangon. I saw so many orphans there who were threatened to be sold or to be taken their internal organs to sell. Seeing those children, I was compelled to help and save them. Since 2007, I visit Yangon every year. One, to assist to build schools within temples and the finest teachers' salaries. Two, to support orphans living education, medical care. Three, to support financially the old people's homes. After helping them for so many years, I have realized that sending money and the goods to them are not the fundamental solution or aid. They should realize themselves that they are their social problems. We foreigners' task is to stimulate them and to support their progress. After visiting Burma several times, one thing I noticed was there are some wealthy Burmese, so they should form their own lounge club and help their orphans, as we, the lounge club members, have been doing for the past several years. It took 7 years for them to form the club there. Secondly, we should provide Burmese young people the opportunity to learn Japanese language and vocational trainings and to send those to Japan. They will contribute much in Japan as Japanese need of young people for workers. Both countries will be benefited each other. Thirdly, we have been encouraging Burmese youngsters to play with those orphans with Japanese toys, which have been donated by one of the toy hospitals in Fukuoka Prefecture. The young Burmese became aware of the existence of those orphans and to start helping them volunteering. I myself has realized that I should live in Burma rather than to visit the country a few times a year. In this way, I can support the movement fully. So, I have spent 9 years there and had a fruitful time with those children until the coup and COVID-19 was taking place in 2020. Since I have returned to Japan, I have been looking after the large Burmese Buddha in Yoshizuka Market
and looking after many foreigners in Hakata City. I sincerely pray for return of peace in Burma and hope to go back to those Burmese orphans as soon as possible. それでは滝野さん、日本語でどうぞよろしくお願いいたします。私は今、先ほどの本気道の高様の前で話をさせていただいております。本日はミャンマーの孤児たちの話をさせていただきまして、本当にありがとうございます。私が、初めて、ミャンマーを訪れましたのは16年前、2007年のことでありました。で、そこには第二次大戦終戦直後の我が国の混乱と貧困の状況がまるでそのまま時間にが止まったように展開されておりました。で特に、いわゆるスラム街であるヤンゴン南部のサウスダゴ地区では上下水道もない、電気も通っていないという劣悪な環境の中で貧しく学校に行けない多くの児童たちが過酷な労働に従事しておりました。また貧困がゆえに親に捨てられた、全国で3万とも言われていますが、孤児たちが人身売買、さらには臓器売買の対象とされている信じがたい事実を目の当たりにしました。そこに私自身の戦後体験が重なり、これは何かをしなければという強い思いに駆られました。それ以降と去年より数回、毎年コーポレーションクラブの仲間たちの支援を受けながらミャンマーを訪れ、貧しい地域での寺院小中学、それから孤児院の生活、教育、医療、保障、それから老人施設への経済援助などの活動を続けてまいりました。その中である一つの気づきに至るものになります。お金や物を送る支援は対処療法あるいは即効薬としては必要でありますけれども、そこには限界があります。問題の根本的な解決にはつながりません。そこから学んだ結論は、ミャンマー人自身が彼らの社会問題を強く理解し、その解決を目指して自主的、自律的に取り組むことが不可欠であり、私たち学校の婦人ボランティアは、このような活動を促し、その発展拡大を手助けすることが何よりも大切であるということです。で具体的には、ミャンマーにも金持ち、いわゆる軍関係の財閥ですね、これはいます。それから新しく成長してきた識字人階級や信仰の使用家階級もいます。一方ミャンマーには貧者や社会的にという、伝統的な仏教的観念も強く定着しています。そこで社会奉仕を基本理念とするライオンズクラブの創設、これはミャンマーで最初のライオンズクラブでしたが、創設を目指したわけです。しかし、そのヤンゴンライオンズクラブの創設には、幾多の困難が立ち上がりました。そして、実にその実現、2018年の実現まで7年の歳月を要しました。しかし、その間、ミャンマーの多くの人たちの支援、努力が実りました。現在は、軍政下の大変な時期ですけども、ヤンゴンライオンズクラブは活動を続けております。で、2つ目に、多くの優位なミャンマー人の青少年や孤児たちに、日本語と、それから職業訓練を実施しました。将来、日本に留学生や外国人労働者として来てもらい、彼らの自身の幸福追求と、諸国への発展に寄与してもらうと同時に、少子高齢化に苦しむ日本を助けてほしい、こういう行動計画をされました。ただ、もう一つ、福岡近郊の前橋市というところに、
これは全国にもあると思いますが、NPO のおもちゃ病院、今回の場合は伊都国おもちゃ病院といいますが、そこから毎年ご寄贈をくださるたくさんの使用済みのおもちゃをヤンゴンの多くの孤児院に順次配布し、それをまたミャンマーの現地の青年たちが定期的に訪問し、孤児たちと一緒に学び生活する。それを通じて彼らがミャンマーの孤児の問題を深く理解し、その救援活動を自主的に全国に拡大している、その活動のお手伝いをするということが具体的な方針でした。ところでこのような活動は年に 2,3 回行ってできるわけはございません。そこで68歳の現役引退を機にヤンゴンに私は単身移住しまして、2020年コロナ禍とそれに続く予期せぬクーデター内戦の勃発まで、それで帰国を余儀なくされたわけですが、それまでの間魅力ながらも全力を投球し、ミャンマーではその日何が起こるか分かりません。そういう緊張感の中で、自分の理想と夢を追いかけて本当に楽しく充実した9年間を過ごさせていただきます。しかしこのようなことができたのも、これが神仏のお顔と言うべきであり、また日本の多くの仲間とミャンマー人の善意とそれから協力に支えられてこそ実現したことであります。そういう思いで今は感謝で本年でいっぱいです。でさらに今の状況も考えまして、不思議とそうになることは何度もありました。でもその時に発生の希望に、キラキラと一本でも半歩でも子どもたちのために頑張り続けようと思っております。現在冒頭でも言いましたが、私は吉塚御堂の先ほどの写真がありました神々しいお釈迦様の前におります。そしてこの地域に多数住んでおられる外国人の方々と地域の住民の共存共生共修を目指し、彼らの日常生活のいろいろなお世話をさせていただいております。そしてミャンマーの一日も早い平安の回復と、私の大切な子どもたちの安全と健康、そしてそれに加えて私自身の一日も早いヤンゴンへの復帰をお釈迦様に一心にお祈りしていることでございます。本日はミャンマーの孤児のこと、あるいは私の活動についてお話をさせていただきました。ありがとうございました。滝野様、素晴らしいお話ありがとうございます。一刻も早く滝野様が、ミャンマーに戻られて、また先ほどちょっと音が切れてしまったんですけれども、くじけそうになった時キラキラ光るその子どもたちの目にまた出会えることを願っています。今滝野さんのお話の続きなんですけれども、今年の6月2日から5日まで東本願寺慈光殿1階にて、滝野さんのために、子どもたちが描いた絵をですね、100点滝野さんにプレゼントされたそうなんですけれども、その作品とアン・サン・スー・チーさんのご家族のお写真を一緒に、こちらの会館で展示されます。で、その展覧会が6月2日から5日まで、開かれますので、ぜひ皆様お越しください。よろしくお願いいたします。Mr. Takino received 100 paintings from those orphans from Myanmar, and Higashi Honganji is kind enough to exhibit those 100 paintings here from 2nd to 5th June, so in 2 months' time, and together with Aung San Suu Kyi family photograph. So you are most welcome.To come to this exhibition. ありがとうございます。皆さんカレンダーに書き込んでおいてください。次に、鹿児島より宮下住職が7メートルのミャンマー式パゴダの建立とミャンマーの学生への支援についてお話しされます。
Next, the head priest in Kagoshima, Ms. Miyashita, will be sharing about the 7-meter pagoda built in Kagoshima to support the students from Myanmar as well as community in general. お願いします。皆さん、こんにちは。今日はお世話になります。私、鹿児島の唯一の天台宗の寺院の住職しております。ご承知のように、鹿児島は明治初年の廃仏毀釈で約1066箇所のお寺が廃仏されました。それ以後、私どもの天台宗の南西院も消滅し、今回、140年ぶりにですね、自責を復興したと、そういうところでございます。まあ、そういう関係から、いろいろミャンマーとの縁がありまして、25年ほど前からですね、ミャンマーの子どもたちに学校支援を行ってきております。では、その活動の一環をね、協力してご紹介していきたいと思いますので、よろしくお願いします。ここは私のお寺の、正面になります。ちょうど鹿児島市内から約20キロの山の中ですね。そこに、まあ、こういう施設を作っております。それで私どもの活動をしている団体の名前は、ミンガラは自由の会という会でございまして、これ自由の会というのは、法華経の言葉に出てくる自由の菩薩。力無数の仏さんが湧いてきて人々を救うという、まあ、そういう願いをかけましてね、ミンガラは十の会という会の名前を付けました。その会の活動の理念として共に生きて他のために利する、そういう理念のもとで地元の方々に対しては自助努力なくのもの支援しない、あと自分たちの学校を作りますから自分たちも汗水流して学校を作ろうと、そういう人たちに対して支援するということで、今日までやってきております。でここに写真で撮りますけれども、行った時の学校の子どもたちの学生式ですね、そういう歓迎式の模様やら、またサイクロンで大変なことはありましたけれども、そこの学校の建設の、ね、プレートが出ております。それからまた建設途中の屋根の状態見てますが、そういうところを見学に行った状態ですね、うん、そこで先ほどちょっと言いましたけれども、私たちがやっている活動地域というのはちょうど南山州の、インレコ州の山岳地帯のですね、小学校、中学校、寮、保育園、それに奨学金を出してくれますね、そういうところの場所です。でここにちょっと小登りが出てますが、これは落成式にね、記念に持っていってね、はい、日本では子どもたちの成長を願って、こういう声のぼりを上げてるんだ。私どもの方々もね、成長を願って、今声のぼり持ってきましたから、まあ、機会があったら、声のぼりをね、上げてください。ということを交流しておりますね。はい、でそこでここの、概略ですね、私たちの活動というのを説明しますけれども、もともとの自由の会というのはたった一人で私当日、1995年、平成4年だったと、7年だったと思うんですけど、活動してまして、それから2000人の宅発と講演、街頭募金、会員などの活動会社ですね、そういうのでですね、お金の資金を取りまして、2000年に第1号、レモンウェイ小学校というのを、本当に歩いて8時間ぐらいの山の中でしたけれども、そこに購入させてもらいました。それで次で2019年63号、ノックさん保育園建設支援ですね。これが今回、触れた前までの活動だったんですね。それが去年おととしの64個目の寮の建設の予定が入ったんですけれども、それは1月です。その年の2月に受け取っていた。でですね、今そういう活動が飛んだし、そういう状態、それでまだ小学生についてもですね、今ここに約2000人を超えている子どもたちが中学校高校の奨学金をいただいて頑張っていますね。それで大学生もね、ここ広くないんですけど、大体200人ぐらい卒業している。
黙ってここにちょっと一覧が出ておりますけれども、こういう活動をしております。でその画面の一番右側の部分は大学卒業した子どもたち の宿泊先ですね。そこまでも確認しているという一つの一覧を提示しましたけれども、はい、でこれはですね、まあ、皆さんご承知のように、ビルマ戦線、大変なことで日本の兵隊さんたちがね、殺されている。そういうところに行きますと、あちこちにね、旧日本兵の慰霊碑が立っているんですね。そうと私を見ましてね、現地の方が案内してくれるんですね。お嬢さん、この慰霊碑を見てくれる。非常にですね、そこに立ちましたときには、なんとも言えない赤力感を感じましてね、ああ、これじゃ申し訳ないなということで、ビルマ戦線の全戦没将兵、敵味方、別な2004年に、シャン州の核爆弾の北に、高さ15メートル、ビルマ戦線敵味方戦没慰霊のためのライフ10発弾を購入しました。この場所はですね、ちょうどビルマ戦線当時、八路軍ですね、今の中国共産党軍なんですが、この軍とに4軍と戦ってですね、お寺とお坊さんが2人になったんですね。でそこの地元のリーダーからこの場所を紹介されまして、今一緒に写っている方ですが、この人の紹介を、ここに建てたらどうかということでですね、実は2002年に、皆さんの協力を受けられて、高さ15メートルですけど、まあ、立派なものを購入させていただきました。はい、それともう一つはまたこれが縁でですね、鹿児島大学に来ている留学生たちからの相談を受けました。お嬢さんと自分たちも祈る場所が欲しいと、そういう相談を受けたものですからね、ああ、分かった。そんならね、お寺の一角を提供する。我々日本人と、在日のミャンマーの方と、現地のミャンマーの方と、三者でね、お金を集めましょう。ということで、ここに書いてありますが、約1500万。集まりまして、高さ7メートル の, この爆弾、全くのシエタゴン爆弾のミニチュアですけどね、ここに馬岩から持ってきたお釈迦様のおしゃれが書かれています。だから東京に行く方々なんか、いろんな鹿児島へ来られると必ずお参りにされます、はい、で次の写真については、先ほどね、ビルマ上の会の宮田さんが中心になりまして、私のお寺の道場前にですね、こういうアンサン・フーチーと家族の写真を中心に、こういう平和願う写真展を開いた模様の一つの一コマですけれども、はい、この場面はクーデターが起こりましたのでね、この今で宮田さんの方とするように願っているという状況です。はい、以上が外学ですね、申し上げましたけれども、ちょっと要領がなかったですけどね、先ほどの一般を、ご紹介しました。本当にご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。宮下住職、ぜひ伺いたいと思います。マーク・ミヤシャ has established NGO Non-Governmental Organization called自由の会 in 1995 in order to help children in Shan State, the eastern part of Burma, by providing scholarship to junior and senior high school and university students covering over 60 schools and more than 2,000 students. His aim was to bring up Burmese youngsters and ultimately to have a close relationship between Burmese and Japanese.He started to practice mendicancy to give lectures, to collect money in the street fundraisings and so forth in order to raise money for those youngsters. A well-known Japanese hero called Takamori Saigo's mother used to say to him, one should not feel shameful to be poor. To be yielded to poverty is shameful.So he used to tell those youngsters that one should not feel shameful to be poor. In 2004, he and his society have succeeded to dedicate a 15-meter-tall pagoda in South Shan State
for the repose of the unknown soldiers' souls who lost their lives during World War II in Burma. In 2008, he and his society have dedicated 7-meter-tall pagoda in the Nanzen Temple for the repose of the unknown soldiers' souls who lost their lives in Burma. At the same time, he named his pagoda as Shwedagon Pagoda, as Shwedagon Pagoda is the largest and the most famous pagoda in Burma, which is a symbolic existence for Burmese, like Mount Fuji for Japanese. Monk Miyasta says the deaths of the Japanese soldiers during the World War II should not be wasted. The present Japanese wealth is due to a sacrifice of those soldiers. He was kind enough to provide us, the Society for the Support of Burma, a space for a photo exhibition entitled Uniting in Prayer for Peace in Myanmar, the Life of Aung San Suu Kyi and her family last November, and held a special Buddhist memorial service for us by the pagoda. Monk Miyasta hopes this pagoda would bless and comfort many Burmese as well as Asian people who live in Kyushu Island. Thank you. ありがとうございます。最後に、上智大学の根本教授から、日本政府がミャンマーのためにしていることについてお話しいただきます。Next, we will hear from Professor Nemoto of Sophia University on what a Japanese government can do for Myanmar. The English translation will be posted on website of the Society for the Support of Burma. 皆さん、こんにちは。根本圭です。時間が限られていますので、一つだけお伝えします。ミャンマー国軍は独立以来78年の歴史の中で、ただの一度も分裂したことがありません。しかし昨年2月のクーデター以降、1年2ヶ月が経つ今、4000人を超える兵士と将校が国軍から脱走しています。そうした脱走した将兵たちをオーストラリア政府は難民として受け入れることを決定し、すでに数十人がオーストラリアに入国しています。このような措置を取った国はオーストラリアが世界で最初です。国軍から脱走した将兵によりますと、国軍の中には国民に対する抑圧に嫌気がさし、抜け出たい、脱走したいと思っている人が少なくないということです。オーストラリアの今回の決断は、今後国軍から抜け出たいと考えているミャンマーの将兵たちにですね、安全な移動先があるという安心感を与えることになるでしょう。オーストラリアに続いて他の国々でもこうした受け入れ体制が作られることが望まれています。一方、私たちの日本政府はクーデター後も引き続きミャンマー国軍の若手将校を防衛大学校と自衛隊に留学生として受け入れ続けています。何という違いでしょうか。実はオーストラリア政府も長年ミャンマー国軍の将校を留学生として受け入れていました。しかしクーデターの後すぐに受け入れを取りやめました。日本も先進民主主義国家 G7 の一員としてすぐに受け入れを中止すべきです。ぜひ皆様におかれましてもこのことに留意していただき、日本政府にこのような受け入れはやめて、逆に脱走した勇気あるミャンマー軍の将兵を難民として受け入れるよう発信していただければと思います。私からの今日のお願いです。この後英語で、お話しします。Allow me to speak in English. Hello, I'm Kei Nemoto, Professor at Sophia University, specialized in the history of modern Myanmar, modern Burma. I will just talk about one meaningful news today.The Myanmar Armed Forces have no history of splits since independence in 1948. However, after the February 2021 coup, more than 4,000 soldiers and officers have deserted from their military units. The impressive news is that the Australian government has decided to accept those deserted soldiers and officers as refugees into Australia.It has been told that there are quite a few soldiers and officers inside the armed forces who are disgusted with killing citizens.
The decision given by the Australian government will become a strong message to those military men to make them feel safe if they actually desert from their units, since their life will be guarded by a democratic government. On the other hand, the Japanese government has been still accepting several Myanmar military officers to the Japanese self-defense forces and their cadet academy, even after the coup. What a big difference it is. Australia, too, had once accepted young officers from Myanmar armed forces before, but cancelled it soon after the coup. We should fix our eyes on this fact. I would like to ask all of you to make a protest to the Japanese government to make them act as same as the Australian government did. This is my wish, which I would like to convey today. Thank you. ありがとうございました。Thank you very much. 宮下さん。本日も東本願寺の大谷貢献ご奉仕大家はじめ皆様のご協力に感謝いたします。どうもありがとうございました。We are very grateful to His Eminence 貢献文雄大谷法師 of 東本願寺 Temple and his staff for offering this studio for this meeting. Thank you very much and I look forward to seeing you again on the 1st of May.また5月1日にお目にかからせていただきます。よろしくお願いいたします。